السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، أعطني محبتك ومعرفتك. Al-mukarramun wal muhtaramun, para asatiz, tokoh masyarakat, tokoh agama, segenap para undangan, hadirin kaum muslimin, muslimat rahimakumullah. Pertama-tama, ngiring mengucapkan alhamdulillah, puji syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saican tiang pelungguh berbagai macam nikmat, terutama nikmat iman, nikmat Islam, kesehatan, bareng kesempatan, sehingga pada malam yang barakah, di tempat yang cukup sederhana, tiang pelungguh boleh hadir dalam rangka kita sama-sama bersilaturahmi dan sama-sama kita hadir dalam acara selamatan atau tasyakuran atas kegiatan tiang pelungguh dalam rangka untuk mengamalkan ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, mudah-mudahan apa yang dilaksanakan pada malam hari ini tercatat sebagai amal ibadah yang mulia, diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat dan salam ngiring aturkan kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sama-sama kita mengucapkan salawat. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Mudah-mudahan dengan salawat yang senantiasa tiang pelungguh baca setiap hari, setiap saat, akan menjadi wasilah perantara penyampai tiang pelungguh kepada ma'rifatullah dan untuk memperoleh syafaatul uzma nanti pada hari kiamat. Alhamdulillah, sampai jelo malam jam detik niki tiang pelungguh masih tican kesehatan wal afiat, tican tenaga, masih naraq umur, masih tirup, sehingga pengiringan tiang pelungguh niki mangkin mudah-mudahan tican ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa tiang pelungguh irup oleh dunia sementara. Yang pun pesan Nabi, "كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل." Jadilah di dunia ini seperti orang yang merantau atau orang yang melintas di jalan. Amun te merantau, oleh gubuk kempeng batur, atau oleh desa, oleh negara dengan, niki bukan selama-lamanya. Pasti jauh oleh jok semula negeri asli atau balik seasli. Ya ampun, dalam Al-Quran Allah manik, "ثم أورثنا الذين اصطفينا من عبادنا، ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا." اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات. Kami turunkan, Kami berikan Al-Quran kepada hamba Kami yang Kami pilih. Allah Ta'ala turunkan Al-Quran tipaq tiang pelungguh. Nah, setiap manusia terima Al-Quran berbeda-beda sikap untuk menjalani Al-Quran, mengamalkan Al-Quran. Saq pertama, فمنهم ظالم لنفسه. Ada di antara mereka menganiaya dirinya, menzalimi dirinya. Sengaq oleh dunia niki nimit dateng ite jauq utang. Utang dengan Allah. Segala nikmat-nikmat saq tican siq Neneq, ie jari utang tiang pelungguh. Baraq misal dengan saq jok Malaysia berangkat jauq utang. Nimin berangkat dengan Lombok, berutang jadi tambah. Nimin dateng Malaysia, ndeq mele begawean. Begawean jari makan sehari. Nimin araq kepeng mentelah begawean. Nimin bis kepeng begawean. Sampin bis kontrak, ulih siq majikan, ndeq uwah ngirim. Bale ndeq mauq piaq. Bangkat kebon ndeq mauq beli. Merariq ndeq mauq. Nimin uleq, utang jauq uleq, ongkos ndeq araq. Berangkat dengan Lombok berutang, nimin uleq dengan Malaysia berutang. Nimin dateng balik ndeq araq apa-apa. ظالم لنفسه. Ie masih tiang pelungguh leq dunie. Leq dunie niki adalah tiang pelungguh niki غريب, menjadi orang perantau. Ndeq napi leq dunie niki akan jaq tuleq leq negeri asli, akhirat. Laguq pas nimin leq dunie, utang jauq oleh dengan Allah. Segale macem nikmat saq tican niki ndeq bayah. Ndeq bayah siq ibadah. Awak te mesaq saq utang dengan Allah ndeq bayah. Penenteng ndeq bayah, kentong ndeq bayah, biwih ndeq bayah. Padahal awak niki tebayah ie sembahyang saq lime waktu. Yang penemu sembahyang Zohor niki tebayah empat rakaat. Napi siq tebayah? Napi tebayah? Due penenteng, due penenteng kance due kentong. Sehingge Zohor artin pedas, nyate monyaq. Amun penenteng niki tebukaq pedas, monyaq. Sai saq teriuk ie pedas. Andin mokoh payah pedas. Andin putuq bini pedas. Andin solah lengin pedas. Niki adalah mun tebukaq penenteng. Nimin kentok tebukaq, nimin tengah pedas. Dakat jande serioq, dalem bale taoq, muq tekuih siq batur, pedas rue. Ini tengah suare. Nah, ie tebayah utang due penenteng kance due kentok sembahyang Zohor. Ndeqman sembahyang Asar, ime due, nae due, tebayah ie utang. Kemudian, ndeqman sembahyang Magrib telu rakaat. Magrib artin serep, napi-napi tebayah siq Magrib saq telu rakaat, due loang idung, kance biwih sekiq. Sengaq napi juaq jaq teambuq, ambuq serep isiq idung. Napi jaq terasaq, serep isiq biwih. Nah, ie niki utang. Due idung, Duluang idup ngaju biwih, bayah ya sembahyang maghrib. Sembahyang isya empat rakaat, bah napi yaq tebayah, lendong isi tolang kuah. Isya, napi arti isya? Awaluz zulam, awal gelap, awal peteng. Ya arti isya. Nah, sembahyang isya empat rakaat niki tebayah awak. Lendong, isi, urat, kance tolang. Amun wah araq manusie saq empat niki sempurne irup. Taun lampaq, taun tokol, taun begawean. Laguq amun ndeq araq salah sekeq, ndeq sempurne kejadian. Lendong naraq, isi naraq, urat naraq, tolang ndeq bedoe, ndeq tao lampaq. Lemes maraq longe. Nah, niki adalah andin misal mangkin. Lendong ndeq bedoe, isi ndeq bedoe, urat ndeq naraq, tolang doang bedoe. Ndeq bani siq batur. Jerangkong jari. Nah, niki saq empat niki bayah sembahyang isya, utang. Kemudian sembahyang subuh dua rakaat, awalun nahar, awal siang. Subuh dua rakaat. Napi yaq tebayah sembahyang subuh dua rakaat, utang tiang pelungguh niki araq due. Due oleq bawaq. Due oleq bawaq. Baris bayah oleq bale. Ye mahel. Due oleq bawaq niki. Hah? Nyangke tenggorokan kau. Adeq sakit lueq dengan ito meneq, jauq jok rumah sakit, teoperasi, paling kurang 10 juta sebis. Ndeqman malik ke kada hajat ndeq tao. Hah? Nyangke kembung tiang. Berempos-empos. Ndeq operasi lebih 15 juta. Memang kayak tebayah tiang pelungguh niki sembahyang subuh due. Nah, iye utang tiang pelungguh. Laguq mangkin lamun napi saq dateng dengan Allah niki teman bayah, berarti masih teberutang. Mulai habis kontak di dunia, uleq jok negeri saq asli. Atau boyaq surge ndeq naraq, boyaq bidadari ndeq naraq, boyaq makanan minuman surge ndeq naraq. Paling kurang ya due, nerake tetep nyebel, mane-mane bucu tao. Nah, niki zalimul li nafsih, ini nasara. Zalimul li nafsih. Jembine pada di Malaysia Baru. Berangkat ngan Lombok utang, nimbi nyuliq utang. Dino wah ngirim, dateng Bali, Bali ndeq mauq. Kebon bangket ndeq mauq, beli montor ndeq mauq, merariq ndeq mauq. Zalimul li nafsih. Nah, saq kedue, wa minhum muqtasid. Ada di antara mereka itu muqtasid, pas-pasan, ipade, sembahyang rajin, puase sunat rajin, bace Quran rajin, lalu ngaji rajin. Maksiat masih idup ketinggalan. Akhir pade, minte boyaq, ipas. Pahale 100, dose 100, ibadah 100, maksiat 100. Nah, niki teparan ashabul a'raf, leq mari akhirat. Yang muqtasid, ipade-pade. Mbitun toloq bainal jannah wan nar. Toloq adalah antara surga kance nerake. Ndeq tambah jok surge, ndeq tambah leq nerake. Leq selaq-selaq, tao. Laguq araq gunung, leq selaq, selaq surge nerake. Selaq gunung, bukit. Ie aran Bukit Araf. Nah, ie terus taek. Ni nyandang surge, teleq dengan saq dalem surge nikmat. Kance bidadari, makanan mai, minuman mai. Napi unin, uleq atas gunung. Salamun alaikum, selamat side semeton. Mauq mesut ite ati gunung tao. Ni binatang nerake, nyeke-nyeke tepanggang. Nyeke tejus. Segala manusia tejus. Hah? Tejus manusia. Hah? No. Nah, niki adalah ruen bepetasit. Nah, saq ketelu, wa minhum sabiqun bil khairat. Ada di antara mereka itu adalah sabiqun bil khairat. Berlomba-lomba berbuat kebaikan. Nah, alhamdulillah, mangkin tiang pelungguh niki termasuk sabiqun bil khairat. Baik sabiqun bil khairat lewat ibadah, sabiqun bil khairat lewat ilmu. Tuntut ilmu, ibadah, tafakur, dan semacam, segala macam ibadah niki tegawe. Nah, kembali kepada pelajaran tiang pelungguh saq biase, bahwa ilmu saq biase tegawe, biase tepelajari adalah ilmu peripih diri. Ilmu peripih diri. Ie kene islah. Sengaq araq telu. Saq pertame, islahuz zawahir, islahud damair, islahus sarair. Amun islahuz zawahir, teperipih awak. Teperipih awak. Zahir awak saq kasar niki teperipih. Napi saq teperipih? Saq pertame, bit taubati wat taqwa wal istiqomah. Taubat. Sengaq awak niki, ie kelambian bedore-dore. Hah? Bedore-dore. Serioq barang saq ndeq ie, dengah barang saq ndeq ie, kelorang barang saq ndeq ie, dembang barang saq ndeq ie, lampaq jok barang saq ndeq ie. Nah, jari tebersih, teperipih siq taubat. Sengaq taubat niki artin inabah. Inabah artinya kembali, kembali ke jalan yang benar. Niki amun secara syariat, amun secara tarekat, kembali artin tiang pelungguh niki mengingat Allah. Amun syariat, banyak-banyak istighfar. Nah, amun secara hakikat, kembali kepada Allah. Kemudian, saq teperipih mangkin, saq kedue, islahud damair, peripih angen, peripih ati. Peripih ati. Sehingga ie entan masih kusut awak tiang pelungguh niki, berantan ati. Ati ini kusut berantan awak. Ini nerimo, ini kosen, ini raoq, ini letak, ini mambu awak. Nah, biase name awak niki ape neraoq, persit siq aiq. Kemudian ati niki amun kotor, amun raoq, amun nerimo, tebersih isiq zikrullah, inget jok Neneq. Likulli syai'in siqalah, wa siqalatul qulub zikrullah. Segala macam asal araq leq dunie niki araq alat pembersih. Wa siqalatul qulubi zikrullah, dan alat pembersih hati itu adalah zikir, ingat kepada Allah. Ingat kepada Allah. Sehingga isiq kotor ati niki imma maksiat atau dunia. Sehingga dunia mun taq tame leq ati te, dunia niki jari bangke, ie ampun bais atin te, ie ampun kotor. Pade maraq misal kemeq saq wah petaunan tekadu. Kemeq tanaq. Amun kemeq tanaq tepersiq mangkin wah simbong koseng wah melekat, lengket, dini tepersiq siq sabun. Berembe-rembe entan tepersiq, aruan belah. Dakaq jaq sekotaq jaq sebisoing, dini ni bersih, tetep bidang. Nah, laguq amun daq tetunuq entan malik, insyaallah gading. Malik gading, amun daq tetunuq. Nah, ie masih atin tiang pelungguh niki, ni minta me dunie kancen, sugul dunie kancen, aye maraq dengan ngerokok. Nikotin niki neket di dalem. Ha? Bidang natin. Ni minta me napas te, mobil kancen kotor. Ni min sugul napas manggis kancen kotor. Ni minta me duren kancen kotor. Nah, selame saq bernapas amun kance dunie, ie pun kotor atin. Nah, ape side bersih? Inget kepada Allah. Sekali temuni kene Allah dalem atin, sugul cahaye dengan kalimat Allah, ie sedut kotoran leq atin niki, ie teparan api zikrullah. Api zikrullah. Nah, ie ampun mangkin teperipih ati anget niki siq zikrullah. Kemudian saq ketelu, islahus sarair. Teperipih rahasie. Niki mun secara syariat hakikat. Baru saq pertame secara syariat, saq kedue secara tarekat. Namun secara hakikat berembe entan. Tepersiq niki pertame bil muraqabah, saq kedue bil musyahadah, dan yang ketiga bil ma'rifah. Pertame bil muraqabah, nginti. Nginti. Barasa tapakur ite nginti. Nginti, momot metu. Daka-dakanya berangkat ngangkut ndot. Hah? Ndeq saq liah-liah. Saq napi ati ite? Ati ite rahasie, inti rahasie. Amun tepeng tante nginti, mauq terahasie. Laguq amun nini tante nginti, babar-abar rahasie di mele dateng. Baraq dengan mancing. Amun dah begetak, ning kejep-kejep dengan mancing. Di muraqabah. Nyeken muraqabah. Nyeken inti ubal-ubal. Seng keselem, langsung cintak no. Bau nuah empaq. Baraq dengan mika, ngajar-ngajar di pegetak. Jaq-jaq, ni beri berembok ni mbani. Hah? No. Ye ada muraqabah. Nah, ye masih tiang pelungguh niki muraqabah lewat tapakur. Tapakur. Momot itu bergerak. Beri batin doang tao untuk hati nurani yang paling dalam, yang paling halus, ye saq bergerak. Insya Allah dateng rahasie saq side inti niki. Hah? Nah, ialah pertame muraqabah. Saq kedue, wal musyahadah, dan menyaksikan. Menyaksikan. Sai yaq saksian? Saksian adalah rahasie. Napi manik Allah, "Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq." Kami perlihatkan kepada mereka itu tanda-tanda Kami, rahasia-rahasia Kami. Fil afaqi, di semua penjuru oleh alam niki. Wa fi anfusikum, oleh diri tiang pelungguh. Diperlihatkan oleh Allah. Hatta yatabayyana lahum, sehingga nyata bagi mereka itu annahul haq, bahwasanya yang sebenarnya nyata itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh alam saq luas maupun alam saq kocek. Terutama oleh awak temesaq. Oleh awak temesaq niki adalah ie tu nyate ayat-ayat Allah. Penenteng ayat Allah, kentok ayat Allah, biwih ayat Allah. Dengan ujung rambut sampai ujung kaki adalah ayat Allah. Iye jaq tepedasar. Iye kena musyahadah. Nah, amun nah bau siq tepedas, tingkatan malik ilmu tu, adeq sangkah tiang pelungguh niki medasan. Ha? Adeq sangkah tiang pelungguh niki medasan. Sai saq medasan, adeq pedasan diriq. Asy-syahidu wal masyhud wahid. Saq nyaksian, saq saksian araq sekeq. Wal ma'rifati, dan ma'rifat. Jadi, memperbaiki sarair rahasia itu dalam ma'rifat, mengenal. Mengenal, mengenal Allah. Berbeda dengan mengenal Allah, pertama, mengenal dengan af'alnya, mengenal dengan asma'nya, mengenal dengan sifatnya, dan mengenal dengan zatnya. Saq paling bawaq cara pengenalan Allah adalah asma, name. Nah, baruq jok af'al, pegawean. Nah, niki baruq termasuk bahwa ma'rifat dengan af'al. Nah, mun ma'rifat lewat sifat, nah, barang pengajian saq biase, bahwa kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, saq araq oleh tiang pelungguh niki, iye jaq temu, iye jaq temu syahadahan, iye jaq tekenal bahwa penyerioq tiang pelungguh niki lah penyerminan Allah. Pendengar tiang pelungguh niki pendengaran Allah. Ucapan tiang pelungguh niki kalam Allah. Hidup tiang pelungguh niki hidup Allah. Sehingga tiang pelungguh niki ye pas baraq wayang. Pas baraq wayang. Tegerakan siq dalang. Maka ye pade, tidak bede tiang pelungguh niki baraq wayang. Amun nah tutuq kelampan te, timpas ngeliq tong. Ie masih manusie, amun nah tutuq cerite ngeliq dunie niki jaq, timpas uwah cepun. Nah, niki adalah ruen keadaan tiang pelungguh leq dunie. Nah, yang mangkin seliq teman leq baq jepun, tetep menghadap Allah. Tetep bareng kance Allah, berajah di sebab bedait kance Allah, baik di dunia maupun di akhirat. Nah, sekedar niki, tiang nyampeang sekedar hajat. Mudah-mudahan dengan berkat pertemuan, tasyakuran, tiang pelungguh niki istilah jari dengan toaq lain adalah bekarah. Nah, jadi bekarah, adeq saq ini lampaq ilmun. Kan biase dengan toaq lain, bijen dibebel, ndeqn tao bace Quran, ditutuq-tutuq isiq bismillah doang, ndeqn lampaq. Nah, bekarah. Nah, putih bidang mulus, nimin, aparan, oleh juz pertame. Nah, lemaq baruq putih mulus terus. Nah, ngoneq-ngoneq taun lampaq, ngelampaqan. Ha? Taun bace. Ie tujuan dengan toaq lain pun bekarah dengan. Ha? Ie tujuan adeq saq becat bace Quran, becat tao. Nah, mangkin tiang pelungguh niki tasyakuran, bekarah, nggih. Adeq saq ini becat paham. Aran jaq ilmu saq dipelajahin niki tegeng lola. Dia minta dukep-dukep, meletik kena. Ha? Dia minta bau-bau isi tu, malik pelai. Nah, jadi yang bak desa, adeq saq tiang pelungguh niki becat paham, taun tamalan, insya Allah adeq saq ini barokah. Nah, cuma ndeq tuah tiang besuruh jaq bekarah. Ha? Ndeq tuah tiang besuruh bekarah. Cuma mangkin inisiatif, kemauan, cuma kemiliq jamaah. Jadi, amun solah jaq tejalani. Ha? Amun solah tejalani. Sekedar niki atur, kalau mohon maaf, hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi.